one. Grabe yun. 2-2 tayo. 1-2-2. Isa-isa. Yan. Kabila ka, Dalisay. Yan, sa'yo na yan, Dalisay. Sorry. Kay Katoner. Ay, nice one. Grabe si Mr. Talisay. Kabila, Dalisay. Ah! Okay, dyan na kayo. JB, 14. Logo. Ibon Bahia. Alvis. Pastoreno. Francisco. Cabello. 2. Logo. Ibon Bahia. Ang laki ng tao. Jay, kabila, Jay. JB. Foul! Francisco. Logo. Ibon Bahia. Astubiana. Rebound! Kabila. Nice one. Bigay mo! Shot! Goal! Kabila, dyan sa'yo yan, Dalisay. Sa'yo yun. Yeah. Uli! Al! Dito ka! Pasto Baldo to JB. Okay! Komo! Francisco. Another 2 points. JB. Go! Hey. Busigas. Ay! Dragon. Na! Bansa! Takbo! Hanapin mo yung tao mo dyan. Ito, kabila oh! Baldo. Bobby, baba na! Logo. Hey! Ibon by Dalisay. Paul! Hey! Hey! Tres! Paul! Foul number 27. 27, first person foul, first team foul. Second team foul.
Tete ikaw, Tete. Okay. Let's go. Great ball. Big time. Lubog ako. Pre, dalawa kayo ni ano. Jay, dalawa kayo. Pre, taas lang ah. Mediano. Pre, ito isa. Ito isa. Rebound by Kapatak. Francisco. Gitna isa oh. 15 seconds. Oh! No good. Rebound by Mr. Ruben. To Griffin. To John. Down to Vicente. Easy 2 points by Mr. Vicente. Okay, diyan ka lang. Francisco. Kasam. Counted. Good. Pwede ba yan? Dapat maglalaro si Derp eh. Kasi nandyan eh. Buti sana kung wala. Injured? Uwe, maniwala. Labas mo. Ay. Steal by Francisco. Biana. Biana to Albus. For 3. No good. Rebound by Mr. Ruben. Pass to Gadiano. Gadiano nagmamadali. Gadiano binabangala. Gay! To Vicente. 3 seconds. Umuwi ka na. Doon ka muna sa volleyball court. Pero For 3. pero dito sana kaya na eh, sa malaki. Francisco! Ito ang tuwa yung bilas. Dapat out. Jay, biyahe Jay ha! Jay, takbo! Grabe. Nanda, may pintan to. Ito ako. No good. Rebound by Biana. 10 seconds. Foul number 16. Marquez, first personal foul. Second, third team foul. Francisco. 5 seconds. Jay, lalim din. Oh, yan, dalawa. Mediano. Hindi kawal ng bola. Sign jam! No good.
Sige, sige. Mediano, nagmamadali. Hinawakan ng mga referee. Nice one. Hey, baba, baba. Naigugulo ng referee. Yung malaki ah, yung malaki ah. Francisco. Pass to Michael. No good. Gay. Hello, ayun dyan. Mediano. Guys, babaw. Grabing pasa yun. Ako. Si Tupon sa naman, Victor Marquez. Matanda pa si Aljon. Pauwi niyo na yan. Hey, Jay, Jay. No good. Rebound by McLean. Pass to Dan. Screen, screen, McLean. Nice one. Nice one. Good yan. Nice one. Okay, Senan. Senan, we. Okay, dikita mo lang. Dikita mo na yan. Dikita mo na yan. Francisco. Yeah, okay lang. Bakit sinuka ka ba? Box out ah. Pangalawang gusto. Wala. Rebound by Duizin. Duizin. Pass to. Ate rin. Yellow ball. Sure pass ah. Mediano. Okay. Lubog. Box. Okay. Jay. Isa pa. Shot na yan. 13 seconds Oh. to shoot. 13. Jay. Jay. Abol. Yes, sabi ko. Five seconds. Spin. Oy. One, two tayo. Hanap kayo ng tao nyo. Pag wala yung tao, hanapin nyo yung tao nyo ha. Ito na, dalawa na nandito. Yan. Uli. Wala yan. Akin na. Okay, atin. One. Abling! Hey, Nan! Sa inyo na yan! Sa inyo na yan! Down tayo, down. Oo, depensa. Yes, ayun, dali sa'yo. Awan yan. Grabe naman si Master. Master, pagkilig ka tayo.
Francisco. Mag-screen. Walang lumalapit. Dalawa lumapit. Steve to shoot. Nice one! Steve by Tapatunel. Risa. Tapatunel. No good. Wala pa Correct. Hey. Walang kilos. Wala sa kay Baldo. Baldo. Hoy! No good. Atin. Same ball. Oh, mas ka dito. Tapatunel. No good. Hey! Hey, Nan! Nice one! Oh, mas ka dito. Nagtitili. Oh, ito mas ang mo. Babala! Oy! Tadeo. No good. Rebound. Grabe si Mr. Albus. Albus Prende. Albus to Tadeo. Yeah. Yay! Hey! Pigin mo. Baldo. Easy 2 points. MJ. Ulit! Yun! Oh! Andiyan yung pagkakululo. Francisco. So Albus. No good. Out of the backcourt. Krasher, bola! Time out. Time out. What? Twenty-six, 24 in favor of Dream Team. Nice pass! Grabe po si Master! Master, ang dami ng highlights! Aljan, umupo ka! Thank you! Nice one! Okay, atin yan! Wala, hindi nagtapik! Kings five. Hoy, JP, tumayo ka dyan! Opuin mo si Aljon! Aljon, mo po ka! Tadeo, Paulben! Ay, grabe talaga! Nakarami na yan! Ulit na, pag-walking minutes pa rin sa Takli! Pagkajano for 3! No good! Twenty minutes na yun, oh.
Kaya nga, palitan pa rin. Meron nakaupo, isa lang pinalitan. Nakaupo na yung dalawa. Nakalabas ng dalawa. Yogi tayo dyan. Diskarte yan eh. Diskarte. Kaya nga, kinausap ko si Igon, ang gagawin namin. Kaya nga eh. Ang gagawin namin kay mamimili. Kaya nga yun eh. That out na yun eh. Out na dapat yun si MJ. Kaya nga yun eh. Oh. Tsaka si ano eh. Kaya nga eh. Kaya nga eh. Nag-club namin wala eh. Ayaw eh. Ayaw nga. Ayaw nga eh. Ayaw nila palitan. 20 minutes pa nga eh. Eh. Kaya nga eh. Kaya nga eh. Hindi pwede yan. Sa rules natin yan eh. Diskarte nila eh. Pantadaya na yan eh. Dapat nga si Dev paglalaro eh. Kasi yan dyan eh. Estrella Boy! Estrella! Wala! Ibang-bay! Sabi na, napunta kay KJ! KJ yung mamali! Kaya nga eh. Marquez! Marquez! Yalas! Marquez! Pasto! Vicente Estrella! Estrella! Bigit-big pa! Wala! Ibang-bay! Diana! Istil na naman Marquez! Napakasipag naman ni Marquez! Marquez, sumalaksak! Wala! Rebound by Castellano! Castellano, nagpamadali! Castellano, pass to MJ! Na-intercept! Tutantay pull up! Let's go! Ang diskarte nyo dyan. Dapat hindi ganyan. Jay, takbo ulit Jay ah. Nel, Nel, sabihin mapagod yan si Francisco tsaka matangkad. Bago mapagod yun, lamang na sila. Pass to Backlin! Doon ka na. Backlin, bulasa! Yun na! Napunta kay Danilo, pass break kay MJ! MJ, nagpapadala ng two points! Papagod ba yan? Francisco! Nice one! Umayag din to. Clear lang din naman. Official score natin! Dito mag-dog. Kaya nga, player din. Player yan eh. Hey! Red! Diana, to MJ. MJ, setting the way, penetrating. Wow. Out of bounds na pala, out of bounds. Gandano, nakasagang bola. Gandano, setting the play. To Marquez. Marquez. Diana, si Diana. Backlin to Reyes. Hey, trouble! Diana, Tadeo. Tadeo, pull up! Is there a 2 points for Tadeo? Number 14. Gandano pa rin, gandano ang bola. Pagkuli! Wala! Rebound by Estrella! Is good! Remaining time, 45 seconds para sa ating second quarter. MJ, setting the play. MJ, ginamit na yung Vicente. Kasanyaw, nakabigat, kabigat niya ang buwani. Estrella, Gandano. Pull for three! Wala! Rebound by Backlin. Backlin, inagawan. Ang nasa ulo, ang ball. Pre, ito. Kakat yan. Thank you, shoot.
9 seconds to shoot. 9 to shoot. Jay, angat ka, Jay! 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 Estrella. Estrella, tumama. Kumasa. Estrella! Rebound by Kenzen. 5 seconds. Wala. Akin. 17 seconds remaining. Gajano. Gajano, nagkakamali. Good dyan! Wala. Focus lang. Ha? Third. Oo. Oh, Be, babo ka. Luwa. Ito, bilang. Abul. Jay. Jay, kaya niyo yan. Tas. Nada, pasti Tadeo, screen, Tadeo, pinasaglara sana ng tenis naman. To. Tas. Back. Huli! Basta Tadeo, Diana, nag-relax si Diana. Naghanap ng pamasahan. Pasto Tadeo. Ay, puso! Pasto Diana. Sana, dalisay. Otoner, Pasto JD, Pasto Dalisay. Isay. Wala! Hey! Tabi mo! Shooter! Ate yan! Tapik! Dalawa! Penalty. First personal foul, second team foul. Subo, wala. Pangalan Subo. JD, nagbababa ng bola. Ligad! Ay, bola! Unang subo ni JD. Wala pa rin. Pangalawang subo. Bosnil!
Wala pa rin. Rebound. Dalawa, dalawa! Bigay, bigay! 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 Bigay sa akin! Woo! Yes, personal foul. Great kick down. Osman. Wala pa. Gana. Tumagat. Inasa Itadero, Pinasa ay Jody. Nagpadaba ng bola. Sila na mo. Pre, habol! Every second, down to more. Favor of Patayo. Wala. Pinasa ay inside. Nagpabawa ng bola. Oh, trouble! Lalam! Bigay! Please five. Label. Diana. Pinasa ko friend. Nagdalsa. Wala. Rebound by. Screen! Jam. Nagdadala ng wala. Jam. Pinasa sa labas. Yellow ball. 15 to shoot. Okay, pa. Gray ball. Endgame ng bola. Pinasa ka Diana. Pinasa ka Gitna! Endgame pinapatayan ni Jam. Pinasa. Kabiling! Who's foul? Number 16. Iniingaw din na, ayaw pumasok ka. Dosen! Pinasay ka na! Nagpapasalan! Pinasay mo din! Ruben! Umipiskara, pinasay ka! Pinasay! Siyempre, good shot na, ladies and gentlemen. Dumax Biset. Adeo! Postel! Giselle, pinasay jam, pinidiskar ka. Diretso. Jam, pinasay, magli. Nice one. Sinabi na nila ko ninyo na. Diana, pass to MJ. 15 to shoot. MJ, pinidiskar ka, pinasay ka doon, nagdansap mo na lang. Good shot yan. Jam. Bababa ng bola. Jam, humingi ng screen. Jam, pinidiskar ka, pinasay ka, magli. Nice one! Nice one! Papahana-bahana
Hindi naman sa tao eh. Wala. Ang ganda na eh. Boss Neil, doon ka sa kabila. Boss Neil, lapit ka. Lapit ka, lapit ka. Pinasa. Kay Boston. Pinasa kay Diana, bumagis sa atin. Pinasa sa loob. Pinasa kay Tadeo. Nagkaroon sa loob. Favorite. Good shot. Screen nyo. Jan, bumagis sa atin. Jan. Bumagis sa atin. Foul. LJ, number 14. Hussein, pinasaidan. Pasnya, Maclean. Wala. Rebound by Boston. Pinasaidan Carino. Pinasa. Yes, sir yan. Saan yan, Diesel? Oh, kabila. And then, Oy, flap lang. foul. Flap lang yun eh. Number 19. Well. And then, nagkabas ang bola. Pinasa kay Boston. Pas naman yun. Jan. Takbo. Jan, dumag-diskarte. Yes, pinanag-diesel. Jan. Patahan. Jay. Good shot by Jan. MJ, bababa ni bola, MJ. MJ, tumidiskarte. Ang tama na ng sutan. Wala, rebound by Jay! Nagalit na papasaan sa labay. Pinasa kay Jan, nanatake. Baba. Number 49. Baba lang. First minute. Yellow ball. Wala pang tayo. Mobile. Wala. Del! Hindi ko na MJ pinasa. Good job by Jan. Jan dumidiskarte, binabantay ni Boston. Jan, umatake ulit. Pinasa, Vicente. Good job by Vicente. Malaki na lang ang Vicente. O, depensa! MJ. Lads, sapatas. Kapalpal, sa atin. Sa amin. Yan na yan, oh. Si Diesel. Si ano. Diba? Shot lock. Ayos man, sa atin. Shot lock. Ubos? Contribution tayo. 24. Oras. Screen! Starter, Jan. Pinasaan na kay Maclean. Wala. Pato! Rebound by Boston. Wala. Ikaw, MJ, nasa ka na? Mauta ka. Bola na. MJ. Good! Oy! Oh, walk. Nice one. Basket ka.
53-50. Francisco. Lahat ng wala. Oh, at Wala na sa screen. Okay, dire-diretso. Good! Jay! Oh, Jay! Good! Mulas. Mulas. Arquillos. Number 3. Arquillos. Second personal foul. And first team foul. Una gusto para kay Ende, pasok. Una gusto, Kapaner. Sinasakay ka rin. Tatlo! Otsel! Oh! Wala. Score natin 57-50. Ito po ang malamangan ng 50. Taas lang! Nice one. Pwede. Francisco. Second personal foul. First team foul committed by Dream Team. Yan na! Ruben, basket, ang unang gusto. Nakuha ni Francisco. Jay! Woo! Tumpok, sarado. 45, Kapaner. Lalim. KMJ. Ito. Yan. Kuha. Second personal foul para kay Kapaner. Kapaner. Pinasakay Francisco. Binigay Sa'yo na! Pinasakay Valverde. Short! Hey! Number 27. Third personal foul. Unang gusto, basket para kay Kapaner. Second ball, basket again. Yan ang inbound na ball, nasa kay Castana. Balik. Hindi ka ulit kay Diana. Diana, naghahanap ng papasahan. Pinasakay ka dito. Ulang jumper naman. Ya! Awa mo. Helping, Arquillos. Third personal foul. Kaya. Matapos na to. Apa tayo? Hey! Bola. First personal foul.
Ilalim na. Nagdalalang bola ang pinasa kay MJ. MJ, easy lang daw. MJ, pinasa kay Tadeo. Indiano, nagdalalang bola. Francisco. Hey! Awa! Number 45. Wow, third personal foul. Ano ba pwede? Substitution. Recently, Aquiles out. Umasok na ang big man ng yellow. More strong basket para kay Francisco. Gabel, pwede na mo nga ang mga kanya. Ginawa. Putang ina. Buenas. Francisco. Spin. Jay. Woo! Jay. Wala! Vicente in. Katagal out. Napasukan ka na mga big man. Ang yellow. Francisco. Alto, muli ka na daw sa akin. Francisco, ganito. Kuha! Number 19. Dalawa. 19. Second personal foul. Alto, muli ka na daw. Alto, muli ka na daw sa Pre, ikaw doon, pre. akin. Ikaw doon. First row. Basket para kay Kay. Tapikin mo! Hey! Foul! Number 3. Ay, si Biana. Sa akin yung akin. Ako na. Atin! Ako na. Ayo, kuha! Uli! Sentol. O, tao! Nang-aaway ka na naman ng kaibigan. Tao! Ito isa! Kontroler! Kay
Easy lang, easy lang, easy lang. Pinasaya ng si Ayun na! Para sa akin, 3 minutes and 49 seconds. Nagkano ka madali? Bola! Foul! Wala na. Isa na timeout natin. Walang timeout. Isa lang, isa pa lang. Isa pa lang. Isa. Artilos team. The big man now. Meron ka sila, Boston, pasa ka na daw. First round, wala. Second round, basket, para kay Cloud. Yan ay kontrol, binasa kay Francisco. Jay! Ayaw! Pinasa kay Taldo, ang mamalakin. Hey! Francisco. Woo! Pinasa kay Francisco. Hindi na kayo si Dreams, Mega Dreams na kayo. Hey! Hindi pa pero pinasa ka dyan. Pinasa ka dyan. Hey, tapik! Francisco. Ang kama na yun. Namawala ka. Ay! Foul. Baik ka pa na yan. Oh, ilalim. Third personal foul. Right na pagkakong foul ka pa yan. Ket! Pulan! Ano yun? Oras natin, 2 minutes and 30 seconds. 15 to shoot. 10 to shoot. Basket para kay Francisco. Eh, dalawa. Nakuha ni Guyana. Oras. 2 minutes and 30 seconds. Mahaba pa. Guyana. Easy lang daw. 15 to shoot. Kasama. Wala. Nakuha ni Banto. Last 2 minutes. Ruben. Basket para kay Oras natin 1 minute and 53 seconds. 1 minute and 53 seconds. KJ, ano sa oras na? Francisco. Foul. Baya. Why ito graduate dyan? Ay, that personal foul pala. Kaya mo pala penalty. Ano? Kinalawag ka, grabe pa lang yan. Kabila oh. Hawak! Pass play to Francisco. Ubus na ubus. 15 to shoot. Uli. Ruben, nagmamadali. Pinasa kay Aquilos. Tumira ng 3. Wala. Nakahawak kay Aquilos. Tumira, wala ka rin.
Nakuha ni Ruben. Tinigay Kapodero, wala. Wala ka rin. Basket, parang jam. Oras, only 42 seconds. 40, 37. Tadeo, 15 to shoot. Tadeo, sa oras. Nag-aapira na ako ng 20.